Уӕ райсом хорз! Ацы фӕззыгон райсом уын ӕхсызгонӕй салам дӕттӕм мах, Ольга Земерова ӕмӕ Тауытты Арсен. Фӕлӕ Оля фӕззӕг ӕрмӕст къӕлиндары ис нырма хъарм бонтӕм ӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕни. Мӕ мын уый тынг ӕхсызгон у, Арсен, уымӕн ӕмӕ мын фӕззӕджы кой зынгомау вӕййы. Стӕй ма алы афӕдзы афоны алфамблай цыма куыддӕр аивы, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Уый ӕцӕг афтӕ у, ног цард, ног хабӕрттӕм адӕймаг райдайы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ер ста царды нӕзонгӕ фӕндӕгтыл ауайын зынтӕй сразы вӕййын. Хъуамӕ нӕмӕнг зонон, дарддӕр цы уыдзӕн, уый, цӕмӕй мыл ӕнӕнхъӕлӕджы мацы зындзинад ӕрцӕуа. Бамбӕрстон дӕ, ныхас уымӕй цӕмӕ райдыдтай, уый. Алы аз цыппӕрӕм сентябрь сбӕрӕг кӕнынц ӕнӕзонгӕ фӕндӕгты бӕрӕгбон. Ӕнахуыр ӕмӕ уыимӕ цымыдисаг бон у ӕвӕдза. Ног фӕндӕгтыл ауайынмӕ цӕттӕ чи у, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ мидтыхдӕр уа. Раст мӕнӕ спортсментӕм куыд вӕййы, афтӕ, уӕлдайдӕр та тэквондисттӕм. Уыдонӕн дӕр абон сӕ бон у. Фӕзынд 2006 азы. Дзӕгъӕл нысангонд не рцыд ацы бон. Дунеон Олимпиаг комитеты уынаффӕмӕ гӕсгӕ цыппӕрӕм сентябрь 1994 азы официалон ӕгъдауӕй тэквондо хаст ӕрцыд олимпиаг спорты хуызтӕм. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ тэквондо спорт нӕу, фӕлӕ цардыуаг, хӕстон аивад, спорт, хи хуыздӕр кӕныны философи. Ацы миниуджытӕ иууылдӕр сты тэквондойы. Бӕлвырддӕр ыл ӕрныхас кӕндзыстӕм. Уӕдӕ куыд загътам, афтӕмӕй абон ныхас кӕндзыстӕм тэквондойыл. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ нымад у Корея. Нырыккон тэквондо у ӕрыгон спорты хуыз, фӕзынд ссӕдзӕм ӕнусы. Иннӕмӕй та йӕ бындур сты рагон къарейаг ӕфсӕддон аивӕдтӕ. Уӕдӕ нын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕндзӕн нӕ уазӕг, дунейы чемпионаты бронзӕ майданы хицау, тренер Зытиаты Аслӕнбег. Дӕ райсом хорз, Аслӕнбег! Дӕ райсом хорз, Аслӕнбег! Райсом хорз. Уӕдӕ дын фыццаг Аслӕнбег арфӕ кӕнӕм абоны бӕрӕгбоны тыххӕй. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд, Аслӕнбег. Уӕдӕ куыд тренер, афтӕ дӕ хъуамӕ афӕрсон, дӕуӕн дӕ райсом куыд райдай? Алы тренерӕн дӕр куыд райдай, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн дӕр афтӕ райдай куыстӕй. Райсомӕй райхъал вӕййын, ацӕуын тренировкӕмӕ, уый фӕстӕ боныгон мын мӕ хабӕртты бар мын вӕййы рӕстӕг, уый фӕстӕ та изӕрыгон ногӕй тренировкӕмӕ. Уый раст у, Аслӕнбег, фӕлӕ уӕддӕр спортимӕ йӕ цард цы адӕймагӕн баст у, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ райсом гыццыл ӕндӕрхуызон райдайы, зӕгъгӕ, йӕ аходӕн ӕндӕрхуызон вӕййы ӕви нӕ, зӕгъӕм, физонӕгӕй райдай дӕ райсом чъиритӕй ӕви куыд? Искуы-иу хатт афтӕ дӕр райдай, фӕлӕ афтӕ арӕх нӕ вӕййы. Ирода сӕумӕрайсом та цы пайдадӕр у уазал дон ӕви хъӕрмуст дон? Уазал донӕй пайдадӕр ницы и, уымӕн ӕмӕ уазал дон адӕймагӕн цас пайда дӕтты, бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн зонынц, ӕз дӕр ма иу хатт зӕгъдзӕн, хъарм дон никуы ратдзӕн уыйбӕрц пайда, мӕнмӕ гӕсгӕ. Модӕй фылдӕр афтӕ куы фӕзӕгъынц, райсомӕй хъарм дон куы нӕ бануазай, уымӕй ахсджиагдӕр ӕхсӕнӕн ницы Ӕз ӕй нуазӕн тыххӕй нӕ дзырдтон, фӕлӕ адӕймагыл йӕхиуыл куы ркӕна уазал дон, уымӕй хуыздӕр дзы ницы и. Нуазынмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, хъӕрмуст дон хуыздӕр уыдзӕни. Мама, ӕз афтӕ дӕр фехъуыстон, Аслӕнбег, ӕмӕ сӕумӕрайсом дӕхиуыл уазал дон куы ркалай, уӕд дам уый пайда нӕу адӕймагӕн. Ӕз та фехъуыстон ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ дӕр адӕймаг хъуамӕ йӕхи бацӕттӕ кӕна гыццылгай. Гыццылгай куы бацӕттӕ кӕна адӕймаг, уӕд фӕстӕдӕр йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцӕудзӕни, ӕмӕ уый фӕстӕ нӕумӕ йӕ бон нал уыдзӕни. Ӕз дӕр хъавын, фӕлӕ алы бон райсом-райсоммӕ та мын иннӕ райсом ма цӕуы цы хабар. Куыд тренер, афтӕ цал азы архайыс? 16 азы. Майер, зӕгъӕн ис, дӕ цард куыд фӕивта тренерӕй куыста, уый фӕстӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тренерӕй зындӕр у. Уымӕн ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг спорты куы архайай, уӕд афтиддӕр дӕхи тыххӕй хъуыды кӕныс. Фӕлӕ тренер куы суа адӕймаг, уӕд йӕ хъомылгӕнинӕгты тыххӕй фылдӕр фӕхъуыды кӕны адӕймаг. Куыд уыдзысты, цы сты, ну, бирӕ мӕт фӕкӕны адӕймаг. Мӕ тренерӕй мӕнмӕ гӕсгӕ зындӕр у кусын. Хъомылгӕнинӕгты тыххӕй сдзырдтай ӕмӕ дам нӕ бафӕрс кӕнӕ цал сывӕллоны дӕм цӕуы? Ӕртӕккӕ сӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, уымӕн ӕмӕ нырма райдыдтам кусын. Сентябрь райдайӕм, ӕмӕ нырма йӕ райдыдтам дыууӕ-ӕртӕ боны ма чи ӕрбацӕудзӕн, фӕстӕдӕр ӕй фендзыстӕм, цас ӕй сты, уый. Мӕхӕдӕг дӕр сӕ нӕма зонын. Уыд Арсены цы базыдтон, уый зоныс, Аслан цалдӕр азы размӕ йӕ куыст фӕивта ӕмӕ сси тренер, ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕсты хуызты тренер. Тэквондойы тренер нӕу. Ӕмӕ ма нын зӕгъ, цы дӕ сразӕнгард кодта фӕивын дӕ дӕсныйад, зӕгъгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ архайа иу цӕрӕн йӕ зӕрдӕмӕ кӕм цӕуы, уым. Ӕмӕ иу тыххӕй фӕивтон мӕ куыст. Мӕн мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы ӕмӕ цӕмӕй мӕхи ма сайон мӕхӕдӕг, уый тыххӕй ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн. Уый тынг хорз у, уымӕн ӕмӕ бирӕ адӕм сӕхимӕ нӕ хъусынц, сӕ миддунемӕ нӕ хъусынц. Аслӕнбег, хер миниуджытӕй куы зӕгъай, уӕд цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ баст уа тренер? Фыццагдӕр хъуамӕ йӕ куыст уарза, хъуамӕ сывӕллӕтты уарза, хъуамӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ ма кӕна йӕхӕдӕг дӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм куы кӕсой, ӕмӕ йӕ бирӕ дзы фӕзмынынц тренеры. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ хъуыды кӕнай, сывӕллӕттӕ мӕм кӕсынц, мӕхи куыд дарын, цы дзурын, куыд архайын. Бирӕ миниуджытӕй тренермӕ. Ӕмӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ тренерӕн кар ис, зӕгъгӕ, ӕрыгон куы уай, уӕд ис тренер суӕвын ӕви? Куыннӕ. Дунейы ӕрыгон тренертӕ мӕм Ӕрыгон цы миниуджытӕ ранымадтай, уыдон дӕм куы уа, уӕд ис цыфӕнды кары куы уай, уӕддӕр. Ӕмӕ ма афтӕ кӕсы. Хъуамӕ йӕ зонай, адӕмимӕ куыд архайай, уый. Кӕстӕрӕй хистӕрмӕ адӕймаг хъуамӕ зона, куыд кусын хъӕуы адӕмимӕ, уый. Ер ӕмӕ ӕнӕбафӕрстӕнӕй тынг мӕ фӕнды базонын, куыд тренер, афтӕ цы бӕллицтӕ дӕм ис? Уымӕ гӕсгӕ алы тренермӕ дӕр ахӕм бӕллиц и, фыццагдӕр, цӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмбулой, ӕнӕниз уой, Ирыстоны кад уӕлӕмӕ исой. Ӕз дӕр уыцы тренертӕй дӕн. Уый куыд тренер, афтӕ, куыд адӕймаг, афтӕ та цы бӕллицтӕн ис? Царды цы бӕллицтӕ ис? Фыццагдӕр ӕнӕниздзинад. Фыццагдӕр, цӕмӕй адӕймагӕн йӕхӕдӕг дӕр, йӕ бинонтӕ дӕр, йӕ хӕстӕджытӕ дӕр, цӕмӕй иудӕр ӕнӕниз уой, цӕмӕй зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй куыд цӕрой, цӕмӕй сӕ хорздзинӕдтӕ сын адӕймаг уына, сывӕллӕттӕн дӕр, хистӕртӕн дӕр, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мӕ ма зӕгъ, Аслан, зыдтай йӕ рыгон уӕвгӕйӕ, куы фӕкардӕр уай, уӕд тренер уыдзынӕ, зӕгъгӕ? Нӕ йӕ зыдтон, уымӕ мӕ фӕндгӕ дӕр нӕ кодта. Куы мӕ бафарстой, афтӕ загътон, не, тренер ницы хуызы. Ницы хуызы мӕ фӕнды. Фӕлӕ цард афтӕ раивта, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕ фӕндаг дӕр Хуыцауӕй кӕнгӕ у. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ фӕндаг афтӕ рауади мӕ тренер, тренер сдӕн ӕмӕ 16 азы кусын тренерӕй. Иу цыдӕр ма дӕ афӕрсон, Аслан, зонӕм ӕй, пара тэквондойы тренер дӕр дӕ, ӕмӕ куыд дӕм фӕзынди ахӕм хъуыды, ахӕмимӕ адӕмимӕ кусын, зӕгъгӕ, уый хицӕн ахӕм дӕсныйад у, хъуамӕ дӕм хъару дӕр уа, тых, дӕхи тых. Хицӕн дӕсныйад, раст ӕй загътай. Кӕддӕр 15 ӕви 16 азы размӕ нал ӕй хъуыды кӕнын, фыццаг адӕмтӕ нӕм ӕрбацыди пара тэквондомӕ, мӕ йодӕйрымӕ куы сӕ федтон, ахъуыды кодтон, зӕгъын, ацы адӕм дзӕгъӕл не рбацыдысты ардӕм. Ӕмӕ кӕд ӕрбацыдысты, уӕд сын хъуамӕ баххуыс кӕнон. Мӕ иудӕйрмӕ афтӕ фарсӕй-фарсмӕ цӕуӕм 16 азмӕ, ирон дӕр ма чидӕртӕ хыл кӕны, Ирыстон тырыса уӕлӕмӕ исы. Уӕдӕ сын ис зӕгъӕн, афтӕ ныфс бавӕрдтай, сӕ бон цыдӕр у. Ну, архайӕм ӕндӕр гӕнӕн. Тынг ӕхсызгон хабар у ацы. Архайӕм уӕдӕ. Ӕртӕккӕ цал адӕймаджы сты? Дӕумӕ чи цӕуа? Ӕртӕккӕ сты фондзӕй. Бирӕ не сты, уымӕн ӕмӕ уый ӕнцон хабар нӕу. Йӕ къухтӕ кӕуыл нӕй, ахӕм адӕймагӕн цӕрын дӕр зын у, расӕгъгӕ, фӕлӕ хылкӕн та ноджы зындӕр. Ӕмӕ сӕ фылдӕр хай сӕ царды мидӕг ӕндӕр хабӕртты мидӕг сты, уымӕн ӕмӕ ай зын хабар уӕддӕр алкӕй бон нӕу. Ӕмӕ кӕй бон у, уыдон цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Дӕу цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Аслӕнбег. Бузныг. Ӕртӕккӕ мӕ хъуыдыйы ахӕм фарста ис, ӕмӕ хъахъхъӕныны тыххӕй. Ӕртӕккӕ нӕ Ирыстоны дӕ Уӕрӕсейы дӕр тынг хъуамӕ хъахъхъӕнай дӕхи алцӕмӕй дӕр. Куыд тренер хъуамӕ дӕхи цӕмӕй хъахъхъӕнай? Тынг зын фарста мын радтай. Адӕймаг мӕмӕ гӕсгӕ йӕхи хъуамӕ ӕгаддзинадӕй хъахъхъӕна. Фыццагдӕр, ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзӕн, уымӕн ӕмӕ ды цы дзурыс, цы митӕ кӕныс, уый у, куыд ӕй зӕгъон, канд дӕ ныхас нӕу, фӕлӕ дӕумӕ ирон лӕг дӕн ӕмӕ цы хабӕрттӕ кӕн, уый Уӕрӕсейы уа, фӕсарӕнты уа, мӕнмӕ цы адӕм кӕсынц, уыдон ӕй афтӕ хъуыды кӕнынц. Кӕд ӕй Ирыстоны раз иуылдӕр ахӕмтӕ сты. Ма ды хъуамӕ дӕхи афтӕ дарай, цӕмӕй худинаг ма кӕнай канд дӕхи нӕ, фӕлӕ нӕ адӕмы дӕр. Сӕрмагонд та Ирыстоны кӕй дӕ, уый тыххӕй Уӕдӕ. Аслан, мӕн та фӕнды афӕрсын. Йе фӕзӕгъынц, цӕмӕй сывӕллонӕй исты рауайа, цӕмӕй спорты бӕрзӕндтӕм схиза, уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй йемӕ хъӕддых уай, хуылым кӕнай. Ды куыд кӕсыс уыцы хъуыдымӕ? Цӕгдӕр афтӕ у ӕви ис ӕндӕр фӕндӕгтӕ дӕр ссарын сывӕллоны Ӕнцон зӕрдӕмӕ? фӕндаг дзы нӕй иу дӕр. Иуылдӕр фӕндӕгтӕ сты зын, уымӕн ӕмӕ уӕлӕмӕ цӕуын ӕнцон никуы уыди. Ӕмӕ уым бацархайын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уӕлӕмӕ цӕугӕйӕ адӕймагыл алцыдӕр ӕрцӕуы. Ома ӕз уый тыххӕй зӕгъын, кӕм схъӕр кӕнын сывӕллон? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕуымӕй, ӕнӕуымӕй Ӕнӕуымӕй дӕр нӕ вӕййы, нӕ? Ӕнӕуымӕй нӕ нӕ уыдзӕни хабар, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр схъӕр кӕнын хъӕуы, кӕмдӕр ӕндӕр хабӕрттӕ амӕй дзургӕ нӕ кӕн, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ сывӕллон иуӕй хатт ӕмбаргӕ нӕ фӕкӕны дзыхы ныхас. Уӕд ын хъӕуы бамбарын кӕнын ӕндӕрхуызон. Ӕвӕццӕгӕн, алы сывӕллонмӕ дӕр куы йӕ феныс, нӕ йӕхи хуызӕн хъӕуы йемӕ дзурын. Уӕдӕ алы сывӕллоныл дӕр бӕрӕг вӕййы. Кӕмӕндӕр зӕгъын хъӕуы, мӕ уый фаг Мӕ бамбардзӕн. Йӕ Расуанмӕ кӕсынмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма йӕ бон хъӕрӕй сдзурын. Афтӕ нӕ? Вӕййы афтӕ дӕр. Вӕййы. Уӕдӕ ӕнӕмӕнг. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Тренеры куыст ӕнцон нӕу, чи мӕ кӕсы ӕртӕккӕ тренерты, уый мӕ бамбардзӕни. Изӕрыгон хӕдзармӕ куы рбацӕуын, бынбон дзурын дӕр нал вӕййы. Адӕймаг афтӕ бафӕллайы. Уымӕн ӕмӕ дунейы сывӕллӕттӕ кӕмдӕр схъӕр кӕнын хъӕуы, кӕмдӕр цыдӕр. Мӕ адӕймагӕн йӕ тыхтӕ фӕвӕййынц. Хӕдзармӕ куы рбацӕуын, мӕ сывӕллӕттӕн мӕ бон хъӕрӕй дзурын дӕр нал вӕййы. Уӕдӕ ма спортивон хъӕзтытӕй уӕлдай ма ис бирӕ интеллектуалон хъӕзтытӕ дӕр, ӕмӕ сӕ зындгонддӕр иу у ӕппӕтцӕдисон рагондӕр хъазт «Что, где, когда». Фыццаг хатт экрантыл фӕзынд цыппӕрӕм сентябры 1975 азы. Уӕдӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ райгуырӕн бон у. Хъазты мидис уый уыди ӕмӕ канд хъуыды кӕныныл нӕ ахуыр кодта, фӕлӕ ма чингуытӕ кӕсынмӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынмӕ. Уӕдӕ ма дын ӕз уый зӕгъдзынӕн, Арсен, ӕмӕ уыцы хъазт сӕ уарзондӕр хъӕзтытӕй иу уыд нӕ дарддӕры ӕрмӕджы архайӕгӕн дӕр. Фӕлӕ ацы райсом йӕ ныхас ӕндӕр хъуыддӕгты уыдзӕн. Райсом хорз. Цӕмӕй уӕ дӕндӕгтӕ фылдӕр ӕнӕниз уой, уый тыххӕй ӕппыныдзух хъӕуы цӕуын дохтырмӕ афӕдз дыууӕ хатты. Ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут, цалынмӕ уӕ дӕндӕгтӕ сриссой. Бацӕут мӕ сӕ равдисут. Уый тыххӕй мӕ кариес адӕймаг йӕхӕдӕг нӕ фӕхаты йӕ райдайӕнӕй. Дӕндаг куы сриссы, уӕд арӕх вӕййы ӕрӕджы. Уый тыххӕй мӕ дӕндаг фехӕлы, мӕ адӕймаг йӕхӕдӕг нӕ бамбары. Ма тӕрсут, риссаг нӕу, нырыккон стоматологи дард ацыдимӕ адӕймаг хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Тынг ахсджиаг фарста у махӕн нӕ сывӕллӕтты дӕндӕгтӕ. Уыдонмӕ дӕр хъуамӕ мах куыд ныййарджытӕ, афтӕ нӕ цӕст дарӕм. Рагацау дохтырмӕ сывӕллӕтты кӕнӕм ӕмӕ сӕ дӕндӕгтӕм цӕмӕй зилын ахуыр кӕной, цӕмӕй ма тӕрсой. Уый тыххӕй ма сӕ гыццыл ермӕ куы нӕ сахуыр кӕнӕм, уӕд куыстынджырӕй уӕд цыдӕр тасдзинад сӕ мидӕг бацӕуы ӕмӕ тӕрсынц. Стӕй ма нӕ сывӕллӕттӕй куы райдайӕм, уӕд уый профилактикӕ, сӕ дӕндӕгты вӕрд, тӕккӕ бирӕ мадзӕлттӕй, цӕмӕй раст прикус уа, брекеттӕ дӕр сын ӕвӕрынц, пластинкӕтӕ дӕр сын ӕвӕрынц, сӕ уый ӕрмӕст рӕсугъддзинадӕн нӕу, уый у сӕ сомбон, цӕмӕй сӕ дӕндӕгтӕ ӕнӕниз уой. Афӕдзы дӕргъы интернеты тхэквондо бацагуырдтой 200 000 хаттӕй фылдӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ йӕ фылдӕр се ргом здахынц Мӕскуыйы, Санкт-Петербурджы ӕмӕ Новосибирскы. Куыд у йӕ уавӕр Ирыстоны та уый тыххӕй дзурӕм дунейы чемпионаты ӕмӕ ерысты призер Дзытиаты Асланимӕ. Уӕдӕ Аслӕнбег, дӕумӕ гӕсгӕ мах цӕмӕ стӕм Новосибирскы фӕстӕ, уый цӕимӕ баст у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы фарстатӕ хуыздӕр дзуапп сын радтаид, ӕвӕццӕгӕн, хистӕр тренер. Фӕлӕ кӕд мӕн фӕрсут, уӕд ӕз зӕгъдзӕн мӕхи хъуыды. Ӕртӕккӕйы рӕстӕг сывӕллӕтты фылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕнды архайын ахуырырдӕм. Ахуыр кӕнын уый хорз у, фӕлӕ раздӕры рӕстӕджы Ерманы мах куы хыл кодтам, уӕд гыццыл ӕндӕрхуызон кастыстӕм уыцы хабармӕ. Мӕнӕ ӕмбулын дӕр тынг фӕндыди, уавӕртӕ дӕр уыйбӕрц нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕртӕ ӕмбылдтам. Ӕртӕккӕ та иугуыцыл рӕстӕг аивта. Ӕмӕ фӕсивӕдӕн сӕ сӕр ӕндӕр хъуыдытӕ ӕртӕккӕ, мӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ сӕхи спортмӕ тынг нӕ Нал хатынц. Нал хатынц, о, раст Мӕ цӕмӕ у афтӕ, цӕимӕ баст у хъуыддаг? Бӕргӕ куы зонин, уӕд ын дзуапп раттин, фӕлӕ уыцы фарстайӕн мын дзуапп нӕй. Уӕдӕ Аслан афӕрсон дӕ, сывӕллон дӕм куы рбакӕнынц, уӕд ӕй куы феныс ӕваст, уӕд бӕрӕгыл вӕййы, спорты бӕрзӕндтӕм схиздзӕн ӕви нӕ, кӕнӕ иннӕ фарста ахӕм у, кӕнӕ вӕййы ахӕм сывӕллон, куы йӕ феныс, уӕд, зӕгъӕм, нӕ йӕ фембарыс, исты дзы рауайдзӕн, фӕстӕ та кӕсыс ӕмӕ спорты бӕрзӕндтӕм схызти, зӕгъгӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ адӕймагмӕ, ну, сывӕллонмӕ куы ркӕсай, уӕд цыма ну, фӕндгӕ дӕр ӕй тынг нӕ фӕкӕны, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕма фӕкӕны. Фӕлӕ иу гыццыл рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд рабӕрӕг вӕййы. Пӕттӕ ахсджиаг у, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уый. Сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа уыцы хъуыддаг, нӕ, уӕд рамбулдзӕн цыфӕнды дӕр. Кусгӕ куы кӕна, уӕд. Уӕдӕ, уӕдӕ, кусын нӕмӕн хъӕуы. Ну, вӕййы афтӕ дӕр ма адӕймаг куы ркӕсы, уӕд ӕй ныййарджытӕн дӕр ӕй искуы хатт фӕзӕгъын, ай йӕ спорт нӕу, фӕлтау ын дӕр рамӕ раттут, ӕргом куыд у, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ сайын нӕ хъӕуы. Куыд у, афтӕ зӕгъ, цӕмӕй сӕ рӕстӕг ма сафой, ма цӕуой ӕндӕр ранмӕ. Куы йын уайа, уӕддӕр сын зӕгъдзӕн, уай, нал цыдӕр тӕрсгӕ ма кӕнут, куса, уӕд рамбулдзӕни. Алцыдӕр хорз уыдзӕни. Уӕдӕ. Уӕдӕ куыд тренермӕ гӕсгӕ, афтӕ алы горӕттӕм дӕр цӕут ерыстӕм? Цӕуы ӕнӕмӕнг у. Йе ххуысы хай исчи бахӕссы? Кӕд ӕй зӕгъӕн ӕргом, уӕд ӕй зӕгъдзынӕн ничи. Нӕхи хардзӕй фӕцӕуӕм алкӕдӕм дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕнцон рӕстӕг нӕу, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куыд уый афтӕ. Нӕхӕдӕг нӕхи хардзӕй фӕцӕуӕм. Ир фӕстаг хатт кӕм уыдыстут? Фӕстаг хатт уыдыстӕм Сочийы. Уӕрӕсейы чемпионат дзы уыди Панкратионӕй ӕмӕ уым уыдыстӕм. Исты ерысты рамбылдтат? Цавӕр майдантӕ сластат? Ну, дыууӕ майданы сластам. Нырма тынг зынгонд хабӕрттӕ не сты, фӕлӕ фыццаг хатт уыдыстӕм уыцы чемпионаты. Мӕ зӕгъдзӕн ӕй, ӕвзӕр нӕ ахуыр кодтам. Дарддӕр хуыздӕр. Уӕдӕ ис, Аслан, ахӕм критеритӕ, зӕгъӕм, сывӕллон ӕм ӕрбацӕуа ӕмӕ цавӕр хъуамӕ уа, ӕви ӕппӕты дӕр уӕхимӕ исут? Ӕппӕты фыццаг хъуамӕ уа ӕнӕниз. Уымӕн ӕмӕ исты низтӕ куы уа сывӕллонмӕ, уӕд хъуамӕ фыццагдӕр уа ӕнӕниз. Уый фӕстӕ та хъуамӕ йӕхи фӕнда. Уымӕн ӕмӕ ӕз ныййарджыты фыццаг бафӕрсын, йӕхи фӕнды ӕви йӕ уӕхӕдӕг ӕрбакодтат. Уымӕн ӕмӕ сывӕллоны куы нӕ фӕнда, уӕд тренер цыфӕнды куы кӕна, уӕддӕр ницы рауайдзӕн. Фӕлӕ сывӕллоны дӕр куы фӕнда, тренеры дӕр куы фӕнда, уӕд дзы уӕд дзы уыдзӕни хабар исты хорз. Ир, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уарзон фарстатӕй иу у. Ӕртӕккӕ дӕ царды уылӕнтӕм куы акӕсай фӕстӕмӕ, уӕд дӕ царды исты аивис? Дзӕбӕх фарста у, уӕллӕй. Искуы-иу хатт ахъуыды кӕн уыцы фарстайыл ӕмӕ зӕгъын, ём мӕнӕ уыцы хабар аивин, уым аивин. Фӕлӕ уый фӕстӕ иннӕ хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ ӕрцӕуы. Ӕмӕ Хуыцауӕн куыд хуыздӕр уый, афтӕ мын ахӕм цард мын радта. Мӕ йӕ ӕз раив-баив кӕнон, ма кӕнон, уӕддӕр мӕ фӕндаг куыд цӕуы, афтӕ цӕуы. Мӕ йӕ афтӕ зӕгъдзӕн, бузныг афтӕ кӕй рауади мӕ фӕндаг, уый. Мӕн ӕмӕ нӕ бон куы уаид фӕстӕмӕ фездӕхсын ӕмӕ исты аивын, уӕд уый цард нӕ уыдаид, ӕвӕццӕгӕн. Цыдӕр хабӕрттӕ адӕймагыл куы рцӕуынц, хорз сты, ӕвзӕр сты, уӕлдай нӕу, уый фӕстӕ адӕймаг ахъуыды кӕны йӕ дарддӕры царды фӕндагыл. Уыцы хъуыддӕгтӕ цӕмӕй мауал ӕрцӕуой, уый тыххӕй куыд хъуамӕ цӕрон. Ӕмӕ ӕвзӕр хабар дӕр куы уа, уый дӕр хуымӕтӕджы адӕймагӕн Хуыцау нӕ ратты, мӕм афтӕ кӕсы. Ницы аивин, афтӕ зӕгъдзынӕн. Йе рдӕ дӕсныйадыл та фӕсмон никуы фӕкодтай? Нӕ, иу бон дӕр нӕ. Иунӕг бон дӕр нӕ. Ер загъта Аслан, цот дын ис дӕхимӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр дисциплинӕимӕ исты баст сты, нӕ сӕ фӕнды, нӕ сӕ сразӕнгард кодтай? Раст зӕгъгӕйӕ, тынг сӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ сӕ сабыргай-сабыргай сын ӕмбарын кӕн, нӕлгоймагӕн хъуамӕ спорт йемӕ цӕуа йӕ царды фӕндагыл, мӕм афтӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ нӕлгоймаг хъуамӕ уа тыхджын, арӕхстджын ӕмӕ ӕнӕ спортӕй зынтӕй рауайдзӕн. Ноджы ма гыццыл раздӕр куыд загътай, бирӕ фӕсивӕд дӕ цӕуынц спортмӕ, нӕ? Ӕмӕ уымӕ кӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ ноджы тынгдӕр фӕнды, нӕ? Цӕмӕй сӕ зӕрдӕм иннӕрдӕм ма фехсайа, зӕгъгӕ. Уӕдӕ ӕз уыцы фӕндагыл мӕ цард цӕрӕнбон цӕуын, ӕмӕ мӕн дӕр афтӕ фӕнды, цӕмӕй канд Ирыстоны фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕй райдай, цӕмӕй иууылдӕр спортмӕ цӕуой. Уымӕн ӕмӕ уый пайда йеддӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ царды мидӕг ницы ратдзӕн лӕппуйӕн. Ӕмӕ мӕ чи уыны, чи ном кӕсӕртӕккӕ, уыдонӕн уыдонӕн дзурын, кӕд уӕм сывӕллӕттӕй уӕд сӕ раттут спортмӕ, никуы фӕфӕсмон кӕндзыстут. Мӕ цал азы хъуамӕ цӕуа сывӕллоныл, цӕмӕй сымахмӕ йӕ бакӕнын уа? 6 азы. Ӕз, ну, вӕййы афтӕ 5 азы дӕр бакӕнынц, ну, арӕхстджын куы уа, уӕд 5 азы дӕр ницы кӕны. Фӕлӕ 6 азӕй Ӕнӕниз Ӕнӕниз нӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ ӕз сын зӕгъын, ӕрбахӕссут поликлиникӕйы справкӕ, хабӕрттӕ, уӕ бон кусын кӕй у, цӕмӕй ӕз дӕр ма мӕт кӕнон, сымах дӕр ма мӕт кӕнат. Уӕдӕ мӕн мӕ сывӕллон хъуамӕ фыццагдӕр ӕнӕниз. Вӕййы афтӕ ма цыдӕртӕ фӕрисы сывӕллонӕй, фӕлӕ куы райдайа спортмӕ цӕуын, нал фӕрисынц. О, Йӕ уый астӕу тыххӕй дӕ хабӕрттӕ фӕрсын, дӕр зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад дӕр хӕссы мӕ, чи зоны, ма дзӕбӕх. Хӕссы нӕмӕнг, уӕдӕ. Аслӕнбег, уӕдӕ кӕд нӕ эфир абон сӕумӕрайсом у, уӕд ам нӕ бафӕрсгӕ нӕй, цы пайдадӕр у, хъӕрмуст дон ӕви кофе сӕумӕрайсомӕй баназын? Хъӕрмуст дон, мӕм афтӕ кӕсы. Дӕхӕдӕг цы баназыс? Хъӕрмуст Мӕхӕдӕг баназын дон, хъӕрмуст арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ дон баназын. Де фылдӕртӕ та уӕдӕ кофе уарзынц. Уымӕй та цы зӕгъдзынӕ? Алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи, фӕлӕ мӕ бон мӕхӕдӕг цӕмӕй райдайын, уый мӕ бон у зӕгъын. Ӕз ӕй райдайын хуымӕтӕг донӕй. Кӕд хъӕрмуст нӕ вӕййы, уӕд тынг уазал дӕр хъуамӕ ма уа. Мӕ уӕд алцыдӕр скусы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕстӕдӕр къофи дӕр баназ, фӕлӕ райдайын афтиддӕр донӕй. Ӕвӕццӕгӕн, исты фӕлтӕрӕнтӕ дӕр акӕныс райсомӕй, нӕ? Бӕрц рӕстӕг мын нӕ вӕййы. Сӕумӕйы нӕ рауайыс ӕмӕ тезгъо нӕ кӕныс? Бӕргӕ кӕнин, фӕлӕ тынг раджы мӕ цӕуын фӕхъӕуы куыстмӕ. Ну, згъоргӕ дӕр акӕн, кӕйдӕр загъдау, фӕлӕ афтӕ арӕх нӕ вӕййы, арӕхдӕр хъӕуы. Аслан, фӕнды ма мӕ афӕрсын, куыд ӕй загътам, афтӕ кусыс сывӕллӕттимӕ дӕр ӕмӕ параспортсментимӕ дӕр. Ӕмӕ ис хицӕндзинӕдтӕ, зӕгъгӕ, куыд иутимӕ куыд кусыс, кӕнӕ иннӕтимӕ куыд кусыс? Хицӕндзинадӕй дзы ницы и, се ппӕтимӕ дӕр иу куыст кӕнын. Уымӕн ӕмӕ иугӕр ӕрбацыди, иугӕр тренировкӕ кӕнут, хъуамӕ хицӕндзинад дзы нӕй. Уымӕн ӕмӕ куы райдайӕм хицӕн кӕнын, раст нӕ уыдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ. Йӕхицӕн дӕр фыццаджыдӕр нӕ адӕймаг. Пайда дӕр сын нӕ уыдзӕни. Уӕдӕ, Аслан, стыр бузныг нӕ фӕнды дӕуӕн зӕгъын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, фӕлӕ ма нӕ фӕнды, цӕмӕй ацы райсом нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн райсом арфӕ ракӕнай. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕнӕниз нын ут, амондджын ут, Хуыцауы хорздзинӕдтӕй хайджын ут, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг, стыр бузныг дын, Аслӕнбег, иу хатт дӕр ма дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Стыр бузныг. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ бузныг. Тэквондисттӕй уӕлдай ма фатӕхсджытӕ дӕр сӕ бон бӕрӕг кӕнынц. Цыдӕр спортивон бон нын рауад. Уӕвгӕ уым ӕз ӕвзӕрӕй ницы уынын. Бирӕ зонын хорз у. Зӕгъӕм, не мкусӕг Гӕбуты Альбинӕйы та бафӕндыд раиртасын нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ирон хӕринӕгтӕ куыд зонынц, уый. Уӕдӕ ма йӕм бакӕсӕм? Ӕнӕмӕнг. Нӕ зонындзинӕдтӕ бавзарӕм, чи фылдӕр ирон хӕринӕгты нӕмттӕ зӕгъдзӕнис? Давай райдайӕм. Дзыкка. Чъиритӕ. Хъӕдур. Лывзӕ. Цы ма зӕгъон? Чъиритӕ самое главное мӕ физонӕг. Феткун. Цӕхӕрагун. Хицӕнӕй сӕ ма дихтӕ кӕ. Ӕз зӕгъын чъиритӕ. А, в общем, мама чымбыл изоны. Баса. Баса чи изонет? Дзыкка. Чыкка, так. Чымамбул изоғун. Дзыкка. Чъиритӕ. Сӕ иу Лывзӕ. ма ӕмбырд кодтон. Так цымгӕ. Кӕрдзын. Бӕгӕны. Бӕгӕны. Шурын. Къулвыхты. Ӕртӕ фӕрсчы. Сир. Цыхт. Рыбныш зӕгъон лывзӕ, уӕлибых. Дзыкка. Дзыкка. Бӕгӕны. Бӕгӕны, бӕгӕныйы хӕринаг нӕ нуазинаг. Уый дӕр аразын хъӕуы. Чъиритӕ. Дзыкка. Сур. Сир. Сиро. Сир. Туаг цымгӕ. Туаг. Туаг. Туаг дӕр нӕхи у. Туаг. Фӕразӕмӕй. Къулвыхтӕ. Чъиритӕ. О, чъиритӕ. Ӕртӕ кӕрдзыны. Хицӕнтӕй цы зӕгъӕн ис? Физонӕг. Нӕлхы. Уый дӕр О, да. Дзыкка. Дзыкка, о. Сӕрвӕхсидӕн. Уый нӕ зонын. Дзыккайы хуызӕн ӕрмӕст ӕхсӕрсӕртӕй. Дзыкка цыхтӕй вӕййы, уый та ӕхсӕрсӕртӕй. О, бирӕ зондзынӕн. Зырна. Зырна, зырна, о. Нартхоры кӕрдзын. ӕмӕ къулвыхтӕ. Къулвыхтӕ та сты нартхоры кӕрдзын цыхтимӕ сой мидӕг куы ӕсфырцынц. А, уымӕн дӕр хицӕн ном ис? Уӕдӕ, уӕдӕ. Уый нӕ зыдтон. Дыкка. Чъиритӕ. Чъиритӕ, уӕдӕ. Бӕгӕны. Ирон бӕгӕны. Арахъ. Бӕгӕны, ӕлутон. О, бӕгуыдӕр, уый дӕр, ой. Арахъ, нӕхи арахъ. Кукурузный сок. Искӕцы хӕринӕгтӕ кӕныс? О, чъиритӕ. Чъиритӕ кӕныс? Дзыкка. О, дзыкка дӕр зоныс? О, чъиритӕ, фыдджынтӕ, уӕлибӕх, бирӕ цыдӕртӕ. Лывзӕ. Лывзӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Лывзӕ, сир, туаг цымгӕ. Нуры цӕхтон, цывджы цӕхтон. Ну, цӕмӕннӕ, цӕмӕннӕ? Царв. Цыхт, кӕрдзын дӕр фӕзӕгъынц. Три пирога, три ребра, дзыкка. И Шир. Шир, да, сыр остинский мне нравится очень сильно. Ну, мне нравится фарш и все, все, что можно перечислить из вышеперечисленных, мне очень сильно нравится. И я очень часто употребляю, тем более, когда приезжаю там откуда-то издалека в свою любимую республику, сразу налетаю на пироги, на три ребра, так что все четко происходит у меня в этом плане. Папа, спасибо тебе за остинский. Уӕдӕ та нӕ абоны равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ фыццаг фӕззыгон равдыст. Кӕсдзыстӕм, цымӕ цавӕр хорздзинӕдтӕ ӕрхӕсдзӕн нӕ цардӕн та? Зӕрдӕ дардзыстӕм, йӕ лӕвӕрттӕ бӕркадджын кӕй уыдзысты, ууыл. Ныр та уын зӕгъӕм хӕрзбон ӕмӕ зӕрдӕрухс ут. Фембӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ. Хорз райсомтӕ уыл кӕнӕд. Цом, Оля. Цом, цом, байхъусӕм. Зарӕгмӕ байхъусӕм. Байхъусӕм. Зонын ӕй уарзын, мӕ хӕзна дӕ сурӕт ӕном. Цард мӕм куыд карз у, мӕнг райхӕлд мӕ цуры ргом. Алцыдӕр уадзын, мӕ машинӕ гауаны бын. Хъуыдытӕн дадзы кӕрӕдзиуыл иумӕ мӕ фын. Уым цард йӕ рухс тынтӕй быд у, уым риссӕн нӕй бынат. Кӕнын фӕсмон, мӕ бар ӕвзар, дӕуыл нӕу конд, дӕуыл нӕу конд. Нӕ кӕрон хуымӕтӕг зард кӕуыл кӕнон, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, дӕуыл, дӕуыл. Курын ысхатыр, ныббар мын, кӕд суайы дӕ бон. Иу хатт ӕнкъардӕй дӕ зӕрдӕйӕн загътон хӕрзбон. Нырма нӕ зонын, мӕ тӕрхоны расайд ӕфсон. Ме нтыст нӕ хонын, дӕу кӕй фесӕфтон. Ӕз дӕн дӕргъы фӕдыл цӕуын, уый ныфс мӕнӕн дӕтты. Кӕнын фӕсмон.